Nimwame mwiteguye na mwebwe nyene, kuko Umwana w'umuntu azoza ku isaha mutiteze. Hanyuma Petero amubwira ati: "Mukama, ni twebwe gusa uciriye umugani canke uwuciriye bose?" Mukama aramwishura ati: "N'uwuhe mubwiriza w'umwizigirwa kandi w'inkerebutsi shebuja yashinze abasuku biwe ngo aze arabagerera ingano ku gihe? Arahiriwe uwo musuku shebuja agarutse azosanga abigira uko. Ni ivy'ukuri nabibabwiye, azomushinga ivyiwe vyose. Nayo uwo mubwiriza niyibwira mu mutima wiwe ati: 'Databuja aratevye,' agasindira abasuku n'incoreke, akaja mu vyo kwirira no kwinywera, akaborerwa, shebuja azoza umunsi atamwiteze no kw'isaha atazi, amwirukane, amushire hamwe n'ibihemu. Umusuku azi amategeko ya shebuja ntiyitegure, ntakore ibyo yatumwe, burya azokubitwa nyinshi. Uwuzoba atazi ibyo shebuja yashatse, yamara agakora ibikwiye igihano, urya azokubitwa nkeyi. Uwuzoba yaronse vyinshi azobazwa vyinshi, uwuzoba yabikijwe vyinshi nawe bazorushirizaho kumwaka vyinshi." Twakire kandi dushimagiza inkuru nziza ya Kristu. Tushemezwa. Nyiricubahiro umukuru w'igihugu cacu c'Uburundi n'umutambukanyi wanyu, bene iteka n'abatambukanyi banyu, banyacubahiro mwese mukoraniye hano, umwe wese mu cubahiro kingana n'ibanga yashinzwe n'igihugu, bavukanye mwese mwemera Imana, mwaje mu gisabisho co gusozera umwaka tugira ngo turangize, tugire Kristu, tugire Kristu. Imana yo yaremye Uburundi ikarema n'Abarundi, ikaba yaratuzigamye umwaka wose turiko turasozera, nini nazwe nihabwa icubahiro na bose, tuyikomera amashi. Muze dusozere kino gisabisho dushima, dusozere kino kiringo c'imisi ine dushimira Imana ku vyiza twaranguye uyu mwaka, ariko kandi tuninegura ngo ntidusange tuneganega aho twaneguwe. Dusabe imbabazi kuko vyose bitagenze neza, duheze twigire inama yo guhinduka ngo duhindure kino gihugu, maze duteze imbere Umurundi n'uwuba mu Burundi wese. Muri uyu mwanya muze tuzirikane iri jambo ry'Imana twumvise, turyiroreshe ko umwe wese mu bari ngaha yirabe, umwe wese mu bari ngaha abaze iki kibazo ca Petero ati: "None ivyo ubibwiye twebwe gusa canke ubibwiye abari ngaha bose?" Dupfundike ingingo dutahana zizodufasha kudasubira mu vyadusahuye ubuntu, idufate ingingo zizodufasha kudasubira mu vyadukuye ku bantu, dufate ingingo zituma tudasubira mu vyatunyaza ibintu. Ijambo ry'Imana twumvise turisanga mu nkuru nziza yanditswe na Luka, ikigabane ca 12, kuva ku murongo wa 35 gushika ku 48. Ni umugani w'abasuku ba mahafi, ni umugani w'abasuku bazi ibanga ryabo. Turabizirikana mu bice bitatu. Igice ca mbere ni uko twaje kuko twemera Imana. Igice ca kabiri turarabira hamwe ababwirizwa b'abizigirwa kandi b'inkerebutsi. Igice ca gatatu turasaba kugira ngo ntitube ababwiriza babi. Ubwa mbere twaje kuko twemera Imana. Igihugu c'u Burundi kiraninahaza Imana, kirashimagiza Imana. Dukoraniye ngaha kubera twemera Imana. Iyo Mana tuvuga ntibaho kuba yemera gusa, iyo Mana ibaho tuvuga ntibaho kubera tuyemera. Niyo woba utayemera ntaco ihinduka ko igumaho. Iyo Mana iriho. Iteka ryayo irarisanganywe, iteka irarifise. Aragowe uwutayemera. Twaje ngaha rero kubera twemera ko Imana iriho, kandi twemera ko ari Imana ya Mana basokuru bita Rugira byose, Rugaba byose, Rurema byose, ya Mana Abarundi bita Kwisumba byose. Kandi nivyo, Imana tuvuga, Imana turirimba, Imana dusenga, Imana twemera, iyo Mana canke tutemera, iyo Mana isumba byose, iyo Mana igaba byose, iyo Mana iganza byose, iganza na twebwe nyene. Iyo Mana irengeye byose. Iyi base de réflexion, de méditation irakenewe cyane ko tuyemera. Iyo Mana tuvuga iri hejuru ya byose, iyo Mana izi byose, iyo Mana ibona byose, iyo Mana igaba ibihe, igaba imyaka, igaba abantu, abantu bose. Niko niyibarema, niyo iduha kubandanya turiho, niyo iguta umuhemu ugashikana, niyo yakuramukije. Hariho ikigusumba, hari ikiri hejuru ya byose, hariho Imana igaba ibintu byose n'abantu bose. Ngiyo Imana twambaza, ngiyo Imana tuninahaza. Iyo Mana kandi irumva ibyo dukora byose, irabibona. Ibyo dukorera ahabona irabibona, n'ibyo twanyegeje byose irabibona. Kandi handitswe ngo nta canyegejwe kitazoja habona, nta canyegejwe kitazoja ku mugaragaro. Twoza turabyibuka ko ata na kimwe cabereye ahanyegeye umunsi uri izina kitazoja habona. Iyo Mana tuvuga, iyo Mana isumba byose, iyo Mana itari Imana kubera twebwe, iyo Mana idakura icubahiro ku bantu, iyo Mana naho boreka kwininaza idahinduka, iyo Mana naho barayisenga idahinduka, kuko irengeye icubahiro ihabwa n'abantu. Iyo Mana niyo gupfukamigwa, niyo gutinywa, niyo kubahwa. Iyo Mana ifise icubahiro kirengeye ico tuyiha. Ubu buzima bwo ngaha ku isi, ibi bikorwa mubona tujejwe, ibi mubona turimwo mu ngo no mu kibano, biratwibagiza rimwe rimwe ko Imana iriho, maze umuntu akagomba kubaho nk'uko umenga arabibona, nk'uko umenga arabyumva, nk'uko umenga arabitondeka, maze akabishyira ku murongo ashaka, tukibagira ko Imana iriho. Turatwarwa kubera twama twiruka, twama mu biharuro byinshi. Hari abarandamuka biruka, bakaza kuryama bahenuka, bagaheza bakibagira ko hariho ikigaba ibihe, ko hariho Imana iganza byose. Turi mu biharuro byacu, turafise ingene tubitondeka, tugaheza tukibagira ko hariho ikiza gisumba ibyo twafatiye ko byose mu guharura. Nico gituma rimwe rimwe bituruhisha, nico gituma rimwe rimwe tubura intumbero, kubera tuba twibagiye uwuzagaba byose. Uguhangayikishwa n'iby'ubu buzima biratwibagiza kwama twishira mu minwe y'Imana no gukenguruka. Biratwibagiza ko turi batoyi mu maso y'Imana. Biratwibagiza ko tutari kumwe ataco twokwishoboza. Hariho abantu babaho badasenga bakiha amahoro, hariho n'abasenga uko bishakiye, maze ukamenga Imana niri ku rugero rwacu, iri ku kugene tuyumva. Imana ntiba Imana yo mu mutwe wanje, ntiba Imana nk'uko je nshaka kwimera, niba Imana nk'uko iri ubwayo, maze meze ndayipfukamire jewe ndi umuntu nyabworo. Turibagira ko turi agati gateretswe nayo, tukibagira ko duhema kubera iduha kuramuka. Turatakarira mu ngeso zitari zo, tugasanga turiko turondera kuba ngaha ku isi, maze n'ibisabisho byacu tuvuga byinshi ugasanga nibisaba Imana ngo dushinge imizi ku isi, nk'uko umengo yaturemeye kuzohera ngaha. Aha turi ku rugendo, si wacu. Imana yaturemye ngo tuze tubane nayo mw'ijuru. Shetani iraduhenda, ikaduhendahenda, tugaheza tukemera, ikagusambuza urugo, ikagusanzaza utwawe, ikakukura ku bagenzi, ikakwaka ubuntu, maze ukayemerera kubera iza buke buke kandi itakugora. Maze yamara kugushikana, igaheza ikagushikana koko. Baratera inkuru y'umuntu yapfuye aja mu ijuru. Ashitse ku muryango wo mu ijuru, Petero aramubaza ati: "Ugiye he?" Ngo: "Narinje mu ijuru." Hanyuma amubwira ati: "Oya, ntibashoka binjira. Reka ndakubwira ingene bigenda." Ati: "Mbanza kukwereka ibibanza bibiri: hariho mu muriro, hakabaho no mu ijuru. Umaze kugira visite, uraheza utora aho uja." Wa mugabo avuga ati: "Je nta kibazo mfise." Araheza mumanukana hariya epfo mu muriro. Aramanuka, ashitseyo asanga hari hameze neza gose. Asanga ntuzenye niyari na ntuzenye niyari na ntuzenye niyari ngo murino ganani. Shetani iti: "Oya, ntiyaragera. Raba gusa, raba gusa, uraheza urabe n'ahandi." Abona hameze neza, bamerewe neza, bafata icupa bakiyongera, eka nyene bari mu nkuru, bamerewe neza cane. Petero ati: "Geza aho tuduge mu ijuru naho uje kuraba." Baraduga mu ijuru. Bashitseyo barugurura. Awa mugabo azabona hara n'ahantu hatekanye hanini cane, hari abantu bambaye ivyera gusa, baririmbira Imana. Izi ngoma ntazarimwo, baririmbana uturirimbo tw'abamarayika, hariho akayaga keza. Petero amubwira ati: "Raba aha rero niho mw'ijuru." Ati: "Ngo dusubire hamwe kuri point zéro, hamwe washikira, hanyuma tuheze dufate ingingo." Baramanuka, basubira hamwe yashikira wa mugabo. Petero ati: "Ubu rero ubona woja he?" Wa mugabo ariyumvira ati: "Nukuri jewe ku bisanzwe narinje mu ijuru kandi ndashaka kuja mu ijuru, mugabo unkundiye je nukuri ntokwimanukira hariya epfo ko nasanze babajama banje ariyo bari." Petero ati: "Okay, urashobora kumanuka, genda." Wa mugabo aca aramanuka no mu muriro. Ashitse yasanga rero ni mu muriro, asanga shetani yabaye shetani, ba bagabo n'amaruru n'induru, bariko barakubitwa. Aca atangura gusubira inyuma, shetani iramucakira ngo: "None ko karata ariko vyari bimeze?" Ngo: "Harya twari muri propagande." Ngo: "Ubu twagushikanye." Ngo: "Tuca tukwereka ukuri ko ngaha." Shetani iraduhendahenda, ikaguhenda, yamara kugushikana igaca ikubwira iciri. Naho mubona umuntu agenda akagendera mu ngeso mbi, agashimishwa n'ibisayangana, agashima no kurenganya abantu, akumva umengo nivyo, akumva umengo birakunda, akumva biramuhaye amahoro, agahimbarwa n'ukuri n'ivyo abandi babona atari vyo. Mugabo umunsi urizina, shetani izohindukira ikubwira iti: "Burya nari shetani, harya nari nkikurondera, ubu naragushikanye." Imana yacu ntishaka ko tugenda akagirire. Imana yacu nishaka ko tugwa mu vyara by'izo ngeso mbi. Shetani nireke kuduhenda. Niyo yabwiye Eva ngo: "Nimwarya ico giti, amaso yanyu azokanura, mumere nk'Imana izi ikibi n'iciza." Usanga natwe dusigaye twarabaye imana zacu, mumere nk'Imana. Shetani yabwiye umugore ngo: "Nimwarya ico giti, muzomera nk'Imana." Akamana utumana, nimwarenga ico Imana yababwiye, muzomera nk'utumana. Iri jambo rirakomeye cyane. Dusigaye twarabaye imana zacu. Umuntu akigaba ngo arigaburira, umuntu akiha umurongo w'ubuzima, akibagira iyo yavuye, akibagira iyo aja. Twarabaye Imana kuri bene wacu, tugafata ingingo, tukica, tugakiza, kubera shetani ivuga ngo: "Niwarya ico giti Imana yakubujije, niwayigambararira, niwayikora ibyo, niwakora ibyo jewe ndakubwiye, ukanka iciza n'ikibi kirya uzi bose bazi ko ari iciza, uzoba akamana." Utumana ni twinshi, utumana turiho. Umuntu yumva ko akwiye, ko yikwiye, agaheza agaca agira n'ubwo bubasha kuri mwene wabo, abana ku bavyeyi babo, kubera bafise igihagaro, bafise inguvu, nyumba kumi kubatwara, agavuga ati: "Aha ndica ngakiza, atahamvuga ijambo rya nyuma." Akamana kuri bene wacu. "Nimwagira ivyo ndababwiye jewe shetani, muzobutumana, musubirire Imana." Ariko bazosanga bari gusa. Ivyo vyabaye bahejeje gukora ico shetani babwiye, imaze kubashikana, basanze bari gusa, baja kwambara amababi y'ibiti kubera bari bataye ubuntu, bari bataye iteka. Imana yarabuze ikibanza mu mitima ya bamwe bamwe. Imana yarabuze ikibanza mu ngo zitari nke. Imana yarabuze ikibanza mu makomine atari make, kubera musitanteri yabaye akamana, maze arasubirira Imana. Mugabo umunsi urizina yiravye neza, agakedera uduhundahunda. Niko vyagenze muri Bibiliya. Dusozere uyu mwaka dusubiza Imana ikibanza cayo mu mitima yacu. Dusozere uyu mwaka dusubiza Imana ikibanza cayo mu gihugu cacu. Dusozere uyu mwaka duha Imana ikibanza cayo mu mabiro, hariya dukorera, hariya dufatira ingingo. Ingingo zacu zose ziri relative, hariho Imana iri absolue. Ingingo zose dufata ziri relative mu gihe zitavuye ku Mana iri absolue. Mu Kirundi vyongora kuvuga, ndazi ko tuvyumva. Dusozere uyu mwaka dusubiza Imana ikibanza cayo, twemera kuba ibiremwa, twemera kuba abana imbere y'umuvyeyi, twemera gusaba Imana tutiha, twemera gutega amashi tutakorako, twemera tuvuga ati: "Mukama, nimubona bimbereye, nubigira uko nyene, nimba ubona bimbereye." Tuba abana, Imana y'umuvyeyi; tuba abantu, Imana ibe umuremyi. Ntitwisubirane iteka, isubirane ikibanza. Erega sisike tuyiteka, Imana irarisanganywe. Uyu mwaka tugiye gutangura, twimike Imana mu gihugu cacu mu kuyubaha no kuyitinya. Dutinye Imana, tuyubahe, tuyubahishe, tuyubahirize mu gutinya ikibi. Uwutemera Imana acika Imana yiwe, agaca agomba kubera abandi akamana. Umuntu ataca atinya aratinyitse. Umuntu adatinya Imana aratinyitse. Umuntu atubaha Imana arateye ubwoba, kubera baca acika Imana, akiha ububasha ku bana b'Imana. Mu bituma bavuga ko ububasha bwose, ubukuru bwose buva ku Mana, ni uko abantu ari ab'Imana, ni uko ari ibiremwa by'Imana. Nta bubasha twari dufise ku bana b'Imana atari Imana ibishatse, kuko twe nta bubasha dufise ku bana yaremye. Si twe dutuma bahema, si twe dutuma baramuka. N'abana b'Imana turi bo nkabo, turi abana b'Imana nk'abo nyene, turi abasuku babo imbere y'Imana. Tugaca bugufi tuti: "Abana bawe Mukama, abana waremye, abana uyu munsi wandagije, ushaka ko ndabagira gute?" Tugapfukama, tukaronka umuco, ubwenge n'ubwitonzi bidutuma tuyobora, tukarongora nka Musa igihugu c'Imana, tukijana muri ca gihugu c'isezerano. Twebwe twaje hano, twaje ko twemera kandi twemeza ko Imana iriho, kandi dushaka ko iba Imana koko mu buzima bwacu. Muzi uyu mwaka tugiye gutangura tubigire ijambo ngenderwako, ijambo twubakirako ingingo zose dufata. Ntagire ingingo n'imwe yitwibagiza ko hariho Imana izisumba ivyo tugize. Nitwavyemera, igihugu cose kizoshika amahoro muri ca gihugu c'isezerano. Bwa kabiri, tube ababwiriza babizigirwa kandi b'inkerebutsi, mu Gifaransa des intendants fidèles et avisés, des intendants fidèles et avisés. Igihugu cacu c'Uburundi kimeze nk'urugo. Serugo ni Imana, abarongozi n'abizigirwa b'Imana. Igikorwa bajejwe ni ukugerera abasuku b'Umukama ingano ku rugero nyarwo no mu gihe nyaco. Abarundi ni abana b'Imana. Igihugu c'Uburundi ni urugo. Urwo rugo, serugo ni Imana, Mana y'Uburundi. Abarongozi n'ab'Imana itora, bakitwa les intendants, abizigirwa, maze ikabashinga igikorwa co kugerera ingano ku rugero nyarwo no mu gihe nyaco babasuku b'Imana, ca gihugu c'Imana. Barongozi mwese, turi abagestionnaire, des intendants, des économes au sens premier du terme. Abantu baraba ko amategeko y'urugo yubahirijwe, économe, oikos nomos, itegeko rigenga urugo ko rikwirikizwa, umu économe. Uwo muntu araba ko urugo rubayeho neza, akaraba ko atawaraye ubusa, akaraba ko bose bariko bararima, akaraba ko bose bariko baraterera, akaraba ko ingano zikwiye, akaraba ko n'izejo ziriko ziraboneka, akaraba ko mu gigega ziriko ziraza. L'économe, amategeko y'urugo, tukabikora ku izina ry'Imana yadutoye ngo ndagushinze abana banje, maze ubwo bubasha tukabukoresha mu kwicisha bugufi, des intendants fidèles et avisés. Petero abaza Yezu ati: "Mukama, ni twebwe gusa uciriye umugani canke uwuciriye bose?" Umukama aramwishura ati: "Nuwuhe mubwiriza w'umwizigirwa kandi w'inkerebutsi shebuja yashinje abasuku biwe ngo aze arabagerera ingano ku gihe? Nuwuhe?" Ngaha hari ababwiriza benshi. Yezu arabajije ati: "Nuwuhe mubwiriza w'imwizigirwa kandi w'inkerebutsi ngaha shebuja yashinze abasuku biwe ngo aze arabagerera ingano ku gihe?" Ntaze arigerera, aze arabagerera ingano ku gihe, aze arabakorera ibyo bashaka, ibyo bakeneye, ibyo barekuriwe kandi bashobore. Koko yarabaragije uyo muntu. Arahiriwe uwo musuku shebuja agarutse, kuko azoza kandi yama yaje. Arahiriwe uwo musuku shebuja agarutse azosanga bigira uko. Arahiriwe uwo musuku shebuja agarutse azosanga bigira uko. Ni iby'ukuri ndabibabwiye, azomushinga ibyiwe byose, impera y'ubwami bw'ijuru. Umubwirizwa w'umwizigirwa kandi w'inkerebutsi ameze gute? Ikibazo rero gica kibico. Yezu yabaje ati: "Ni nuwuhe, ninde mubwiriza w'umwizigirwa kandi w'inkerebutsi?" Mu Burundi dukeneye ababwirizwa b'abizigirwa kandi b'inkerebutsi, des personnes avisées, babona ibintu bitaraba, bategekanye uti nyabuna nyabuna, biba bizigirwa n'urya yabashinze iryo banga. Umuntu agatinya Imana ati: "Mukamira, ibanga wampaye riragoye." Aho umuntu ari, aho umuntu yicaye, agafata akanya k'agacerere, agaheza akavuga ati: "Mukama, ibi bintu wanshinze jewe nzobivamwo? Ibi bintu bizonkiza? Ibi bintu ntibizontakariza umutima? Mbega ibi bintu washinze?" Umubwiriza w'umwizigirwa kandi w'inkerebutsi, avisé et fidèle, la fidélité à la mission. Ico kintu mu Burundi turakigwaye, la fidélité aux engagements. Ahantu mu Burundi turahagwaye. Nuwuhe mubwiriza arihe w'inkerebutsi w'umwizigirwa shebuja niyaza azosanga ari ku kivi, ariko arakorera abasuku, aba arimwo hagati, amota nk'abasuku biwe, dégager l'odeur de la population, dégager l'odeur de la colline, manger au plat de la population? Ninde shebuja azosanga ari kumwe nabo, ariko arabagerera ingano? Bavukanyi, ya Mana twavuga twemera, ya Mana niyo yaremye ijuru n'isi, niyo igaba ikaganza, niyo yaremye Uburundi n'Abarundi. Iki gihugu ni ic'Imana, iki gihugu c'Imana ni ic'Imana. Turi aba abo Umukama aragiza igihugu ciwe. Iki gihugu twagisanzeho kandi tuzogisigaho. Umwanya tumara ku isi n'umwanya muto. Twaje dusangaho abantu kandi baratwakira, none tuzobasigaho. Bazotwibukira kuco twakoze, bazotwibukira kuco twasize kuri ino si. Turiko turandika uruhe rwandiko abantu bazosigara barasoma? Turiko turateguriye page de l'histoire abantu bazosigara barasoma kuri iyi si? Twayije ikatwakira, tugaheza tukazoyisiga, tugasiga twanditse, twarashyize ku itafari aho twasanze bagejeje. Hariho abariko barabomora n'utwo basanze twubatse. Abantu baratwizeye, abantu barakwizeye bagushinga igikorwa. Imana yarakwizeye muri bo, ikugira le gestionnaire, umwizigirwa, umubwiriza w'umwizigirwa. None tubera ibanga. Abantu baguhaye ibyabo ngo ubiringanize. Imana yashatse ko muri uyu mwanya aba ari wewe ubarabira birya. Erega iryo ni iteka. Uyu mwanya ni wewe uri harya mu Burundi buzima, nta wundi ari harya uri, ni wewe uhari. Uragowe. Harya uri nta wundi ahari. Ibyo ubwirizwa gukora nta wundi abwirizwa kubikora, n'utabikora ntibizoba. Iyo ni grave responsabilité. Abantu barakwizeye, bibaza kuri umubwiriza w'umwizigirwa kandi w'inkerebutsi, kuko iyo utabuko ntibari kuhagushira. Abantu baguhaye ibyabo ngo ubiringanize, Imana irabyemeza. Si kubera ubuhinga bw'ikirenga wari ufise canke ubwiza, urabona ko atari ikirenga. Si kubera ubwenge canke ubukerebutsi canke inguvu abandi badafise. Hariho abagangi bakomeye kumbure kugusumbya. Shobuja ni Imana, irakubona, irakumva, irakureka, ikakongera iminsi. N'uyu mwaka turawumaze. Imana ivuga iti: "Reka ndakongere ndabe, reka ndakongera iminsi turabe." Kumbure Imana yamayizige, kumbure ugiye guhinduka. Niko Imana ivuga, kumbure ejo wohinduka. Imana ntibiheba, Imana ntiyabyibagiye, Imana ntiyabiguhebeye, Imana ntiyabikugabiye birya ujejwe. Oya, ingano zayo ubwirizwa guha abana bayo. Arahiriye umusuku mwiza shebuja agarutse azosanga agerera abasuku biwe ingano ku gihe, ku gihe. Niko handitse mu ijambo ry'Imana: la quantité qu'il faut et à temps, au temps qu'il faut. Niko Umukama avuga. Abasuku Imana yagushinze, ishaka kubagerere neza ingano zikwiye mu gihe nyaco, kuko uri intendant fidèle et avisé, uri umubwiriza w'umwiziga kandi w'inkerebutsi, uzi gukoresha neza ivy'Imana yagushinze. Umubwiriza w'umwizigirwa ameze gute? Ubwa mbere arangwa n'ubuntu, ubwa kabiri akunda abantu, ubwa gatatu ntarundi ibintu, ubwa kane asiga izina ryiza. Ivyo bine tubice ku masonga. Umubwiriza w'umwizigirwa w'inkerebutsi arangwa n'ubuntu. Ibihugu bitera imbere kubera habonetse abagabo, abantu buzuye ubuntu n'ubutwari, abantu bankubagaya, abantu bankubakengera, abantu badasangira n'abasuma, abantu barya ivyiteka. Umuntu w'ubuntu, nk'uko Izaburi ya 15 ibivuga, ni uwagenda atunganye, akora ibigororotse, akavuga ukuri kuvuye ku mutima, kurya twumvise Yetro yahanuye Musa. Ni uwo adakoresha ururimi rwiwe mu kubeshera abandi, atagirira nabi mugenzi we aba hirya no hino, kandi ntatuka ababanyi. Izaburi ya 15. Ni uwurahira indahiro imufata kandi ntiyivuguruze. Hariho abantu twofatira ku ndahiro bagize, urubanza rwoba rwiciye. Umuntu w'ubuntu w'inkerebutsi ni uwurahira indahiro imufata ntiyivuguruze, ni uwutagurana amahera arondera inyungu, ni uwutakira impera yo kugura intungane. Ni uwugira ivyo bintu rero ntazokwigera atirigana n'umuntu w'ubuntu. Voilà l'intendant fidèle et avisé. Nguyo uwo Abarundi bakeneye. Umubwiriza w'inkerebutsi arangwa n'ubuntu, ntashaka kagaye, ntasangira n'abasuma, arangwa n'ubutwari kandi aranka uwumugaya, kandi arya ivy'iteka, ntarya ivy'umugayo. Ubwa kabiri, umuntu w'ubuntu, umubwiriza w'inkerebutsi akunda abantu. Ibihugu bitera imbere kubera bifise abantu b'ubuntu kandi bakunda abantu. Kuvuga gukunda igihugu, hari iryo jambo numva umengo sinaryakiriye. Gukunda igihugu nk'uko umengo ni ikintu kiri ngaho n'imisozi. Burya igihugu bisigura igihugu c'abantu, une foule, igihugu c'abantu. Gukunda umuntu, kiremwa muntu, umuntu kumva ko akuhangayikishije. Ibihugu bitera imbere kubera ari abantu bakunda abantu, bafise umutima w'ikibabagwe, abantu bakundana. Ababwirizwa b'inkerebutsi nabo bihebera abandi, bakabitangira, bakabumvira ikigongwe, bakabumvira impuhwe, kuko igihugu n'abantu. Gukunda igihugu bisigura kwihebera abantu, kwitangira abantu, kwemera gupfira abantu. Gukunda Uburundi ni ukwemera gukunda Abarundi. Muri bo harimwo abaduhamagara cane, harimwo abaduhamagara cane. Umubwiriza w'inkerebutsi, uwateza imbere igihugu, ni uwuterwa amarira n'abarira. Umutegetsi arira, aterwa amarira n'abarira, agaterwa amarira n'abagowe, abashonje, abahamwa, ababuranywa bahoga ubusa, abapfunzwe ukabura amahoro, ababuze ingene biga, ababuze aho barima, ababuze agasabune, ababuze akunyu, abarwaye babuze ubavura. Ukava i Bujumbura uje i Gitega, ugenda uraharura ku nzira abantu bambaye imiguruwazi, ukavuga uti: "Hariho Abarundi bacambara imiguruwazi kwa Mungu." Ukumva ikigongwe. Umuntu w'ubuntu, umubwiriza w'ukuri, uwo ababarana n'abababaye, ntihagire ico abamarira. Abandi barabamenyera, ukabamenyera, bikaba uko. Umubwiriza w'inkerebutsi, uwateza imbere igihugu, n'uwo rero agerageza gufasha iyo migwi cane cane. Umuntu akiri muzima arumva ikinya, akumva ikigongwe, akumva biranse mu nda, agaheza akitanga wenyene kugira inyishu iboneke. Bene abo nibo bemera no gupfa, bene abo nibo bemera no kurara ubusa, bene abo nibo bemera gukora mu mufuko bagatanga n'ivyabo, abandi bariko barondera n'ivyabo bohoro bongereza mu vyabo. Dukeneye ababwirizwa b'inkerebutsi bakunda abantu. Enda duhinduke. Ego, uyu mwaka uheze hari aho vyanse, uyu mwaka uheze hari aho vyagenze nabi. Igihugu nticiyubaka, igihugu baracubaka, nticiyubaka, nticiteza imbere. Harya ibintu biruzuye muri kino gihugu, haga imitima, haza imitima. L'intendant fidèle yavize agwana inyungu y'abantu kugeza aho yiheba, ashira imbere igihugu akiyibagira. Turakeneye abantu bashira imbere igihugu, bashira imbere Abarundi. Kwa gatatu, mubwiriza w'inkerebutsi ntarundi ibintu. Ameze nk'uko duhejeje kuvuga, ntasubira kubirunda kuko aguma abona ababikeneye kandi bariho. No mu ijambo ry'Imana handitse ngo ntibazigera bahera. Ibihugu bitera imbere kubera hari ababwirizwa b'inkerebutsi batiyegeraniriza ko ibintu. Ibintu ntivyongereza ubuntu, ibintu bigabanya ubuntu, ibintu bitutura vyaza umutima w'umuntu, ibintu vyaza umutima w'umuntu. Buno Burundi buriko buratujana, tubona ingeso nziza ziriko ziratakara turorera, ibintu bisigaye bisumba abantu. Erega abasuku, Abarundi ntibariho ku bwacu, nitwe turiho ku bwabo. Muze tubasangize ivy'Imana yahaye Uburundi. Bwa kane, aribwo bwa nyuma, ku mubwiriza w'inkerebutsi, n'uwo asiga izina ryiza. Nabiciye ku masonga. Umubwiriza w'inkerebutsi agamburukira shebuja, agakora ibigororotse, agatanga akarorero keza. Mbega hariya mwe wewe ukora burya wo ko mbona Abarundi benshi bari inyuma yawe, wogira kurya ugira, twoshika he, twohereza he? Burya nibona ko dukeneye uburorero, ntibona ko dukeneye abo dufatirako, ntibona ko abana bagikura bakeneye bo barabirako muri buno Burundi. None ninde tuzorabirako? Ninde tuzorutangwako akarorero? Ninde tuzovuga ngo: "Raba naka ingene yagize"? Iki gihe turimwo kirageneye ko gisiga uburorero, ko gitanga uburorero abana bakura bazovugirako, bazofatirako. Imvugo yawe n'akarorero ku gihugu, ingendo yawe n'akarorero ku gihugu, akazi ingene ugakora n'akarorero ku bakozi. Mbega uburorero burihe? Izina dusiga nirihe? Iyo page uri kurandika yanditse ku iki? Yanditse mu ndome zimeze gute? Yanditse ko ayahe majambo? Hari abana basigaye bidogera ingeso mbi z'abavyeyi babo: "Papa n'umusuma, papa n'igikoko, papa baramufunze kubera yivye iki gihugu." Oya, hari abana baterwa. Baterwa isoni n'abavyeyi babo kubera ingeso mbi bafise. Uwo mwana modèle afise niyihe? Modèle azorabirako niyihe? Hari abana basigaye mu miryango baterwa isoni no kuba naka ari uwo mu muryango wabo. Ndamaramara nibutse ko naka ari uwo mu muryango iwacu. Birababaje kubona abantu baterwa isoni nuko wowe uri mu muryango wabo. Manque de modèle, manque d'exemple dans un pays. Tugerageze uyu mwaka uza dutange uburorero bwiza. Hariho abantu bamaramazwa no kuba ari abagenzi ba naka. Hariho abantu bamaramazwa no kuba ari abagenzi bawe batari buguhanure. Umubwiriza w'inkerebutsi arahanurwa, asiga umugani, asiga izina. Arahiriye umusuku shebuja agarutse azosanga bigira neza. Ni ivy'ukuri ndabibabwiye, azomushinga ivyiwe vyose. Ibi nitwavyemera, tukabikora, tukagamburukira Imana, igihugu cose kizoshika amahoro hariya tuvuga, hariya dushaka, hariya turota. Icanyuma, baragowe ababwiriza babi, niko Yezu yavuze. Nayo uwo mubwirizwa niyibwira mu mutima wiwe ati: "Databuja aratevye." Imana yaratunyegeje akantu. Uri ngaha kw'isi umenga Imana yarabivuyemwo, umenga Imana yarabihevye, umenga Imana yaraduhebeye isi. Oya, maze ukibwira ngo Imana sihiri, ngo none cagihe hari icabaye, ubu ubona hari ikibaye, n'ubu nta kiba, Imana yarabimpebeye. Oya, uwo mubwiriza niyibwira mu mutima wiwe ati: "Databuja aratevye", agasindira abasuku n'incoreke, akaja mu vyo kwirira no kwinywera, akaboregwa, shebuza azoza umunsi atamwiteze, kw'isaha atazi, amwirukane, amusuke mu mugwi w'ibigaba. Tugire Kristo, tugire Kristo. Abarongozi benshi barikebeye ubukuru kubera Imana yatevye. Bibwira ngo databuja aratevye, baricara bagatsimbatara, bakagaba, bakaganza, bakibagira ko mu ijuru aho Imana iri ibona vyose. Bagenzi, le regard de Dieu nous poursuit. Umunsi Petero yihakana Yezu imbere wa mugore aciye bugufi, maze umuntu w'umugabo w'Umuyahudi akihakana Yezu imbere y'umugore, Yezu asa nabi, bamaze kumukubita cyane, ameze nabi, barahwanije amaso, barabonana. Le regard de Jésus dans les yeux de Pierre. Yezu arakuraba ati: "Ewe, uko nyene, uko nyene." Imana aho iri mu ijuru iratubona, irabibona. Uwo mubwiriza yibwira mu mutima we ngo databuja aratevye, agasindira abasuku n'incoreke, akaja mu kwirira no kwinywera, akaboregwa, maze ibintu bikononekara, yari yashinzwe kugerera abasuka ingero nziza y'ingano, azoza atamwiteze, ku isaha atazi, amusuke mu mugwi w'ibigaba. Hari abasindira abasuku n'incoreke hakubasukurira, bakabatoteza, bakabarya umutima, bakabatwara utwabo, bakabakubagura, bakabakura agashambara, incoreke zigasigara ziri gusa, maze abasuku bagasigara inzara yarabishe. Databuja aratevye. Umukuru asigaye aronderwa nk'urushinge, ukazomugendereza indwi yose, indwi 2 ukamubura kandi ari ngaho.